Eh, indak, Mak, Mak. Onde Mbak Mawar kironyo, yo. Apo, Mas? Iko Mbak Mawar. Awak pai ka pasa tadi. Oh. Ade. Kalkok dek nyo. Kama tadi Mbak Mawar ko? Ndak ada, mau ke sana. Oh, mau ke sana ya. Bilo pulang dari Jakarta, Mbak? Oh, tadi malam, Mas. Oh, iya. Iyolah, awak ko anso lo Mbak Mawar ko ka pai tampek siapo, Mas Buyuang. Iya, Mas. Iya. Kami lanjut ke situ ya, Mas. Oke, oke, Mbak. Eh, garandong, garandong iko kalkok kayaknyo ko. Mbak Mawar tadi rancak juo ko. Cus. Jalan. Guru ka Pudang. Onde mandi, aduh. Nak lapeh juo, aduh. Aduh, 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 aduh. Garandong ko baa kini ko. Rantai lah lapeh-lapeh juo kini ko. Indak tahu, awak tergesa-gesa mau tempat Mas Buyuang. Tengok Mas Buyuang dulu, ada nggak sana ya? Oh, ada Mas Buyuang ini. Saya mau bilang bahwasanya Janda Mawar udah datang dari Jakarta ini. Wah, pasti Mas Buyuang suka sama si Mawar tadi tuh. Mudah-mudahan lah ya. Ayo, Grandong, parkir dulu. Eh, alah, alah, alah. Aduh, Grandong, Grandong. Kenapa kamu malah tiduran di air, suruh berdiri nggak mau? Aduh, kotor ini. Udah, nanti aja lah, taruh sini dulu. Pokoknya saya mau bilang Mas Buyuang dulu. Wah, itu kiranya Mas Buyuang. Weh, Mas Buyuang. Weh, itu ada kabar barito apa, ya? Onde Mas Buyuang. Lah litak awak cari-cari tadi. Ado mak sabuik kini ko. Eh, Mas Buyuang iko. Ado kabar barito nan rancak. Apo, Mas Seniman? Beko awak duduak santa lo yo. Oh, iko Mas Buyuang, awak dapek barito rancak bana kini ko tadi tu. Apo baritonyo? Woi, bahwasanyo Jando Mawar itu nyo alah pulang dari Jakarta. Tadi awak basobok di sinan. Saking rancaknyo, awak jadi galfok sampai tajatuah tatungkik di sawah tadi tu. Berarti nyo lah baliak, Mas Seniman? Alah, Mas Buyuang. Nan kini ko awak agiah patunjuak untuak Mas Buyuang. Apo tu, Mas Preman? Nah, model ko caritonyo. Mas Buyuang beko tamuan itu si Amak, bahwasanyo Mas Buyuang suko jo Jando Mawar itu. Nah. Berarti awak bisa ko ngecek ka Amak? Lai, Mas Buyuang, lai, lai. Si apo info Mas Peniman, ko dak model tu kano be awak, Mas Peniman. Awak ko di sawah tu, mano kano be Mas Peniman nak? Yo, itulah Mas Buyuang. Awak dek sangkeknyo rancak bana kini ko pulang dari Jakarta, sampai tatungkuik iwak di apo di sawah-sawah tadi tu. Jadi itulah caritonyo Mas Buyuang. Saran dari awak model tu seh. Beko tamuan Amak ka rumah. Jan sampai indak, pokoknyo rugi. Nah, kok ndak baitulah, Mas Buyuang. Awak ko ado karajo saketek. Nak pamit sabanta lu yo. Yo, Mas Peniman, awak nak baliak lo ngecek ka Amak kalau si apo Mawar lah baliak dari Jakarta kan. Oke, Mas Buyuang, awak ko angsu-angsu sabanta lu. Aku ado karajo sabanta lu. Ah, iyolah, Mas Peniman. Oke. Elok, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Grandong, how are you? Kita pulang lagi. Ayo, Grandong, mulih. Kita pulang lagi. Pasti kamu capek dan lelah. Duh, baa kini ko. Grandong, gaskan. Cus. Baliak lo, Muah, dan nyo apo kecek ka Amak ko lah si Mawar lah baliak kan. Mak. Wak kikin, Mak. Ngapo, Mak, Mak? Tolong ambiak sayur nah, untuak sayur malam beko. Iko, Mak, tadi wak dapek kaba dari Mas Poniman, ceknyo Mawar nan di Jakarta tu lah baliak, Mak. Atu bapo ka kito tanyo ka Mawar tu kini? Iyo, awak lah lamo cinan kinyo, Mak. Kok mode tu, iyolah, Mak, tanyo ka Mawar tu beko. Ah, jadi, Mak. Ah, malah kito baliak lo. Malah, Mak. Ma, ma. Apo, Tek? Ka mano, Mawar? Oh, iyo, Tek. Besok ka malu. Monyet. Duduak lu, duduak lu. Tunggu sabanta yo, Tek ambiak aia dulu. Iyo, Tek. Mangapo lah Etek tu dak, Nyoy? Ndak tahu ado, Mawar. Kito caliak lah dak. Minum, Mawar. Ayo, Tek. Jadi, mode ko, Mawar. Apo hal, Tek? Ah, ado nan ka Etek tanyo ka Mawar. Anak Etek si Buyuang tu kanai ati ka Mawar keceknyo. Mawar tahu kan? Lai. Ah, jadi, baa raso dek Mawar tu? Dek, baa yo, Tek? Bukannyo Mawar manolak pinangan Etek lah. Yo. Mawar siko pai libur-libur ajo nyo, Tek. Maklum lah musim corona kini, Tek, dak? Yo, baa yo? Yo, kalau mode tu kecek Mawar yo, dak pandai Etek lai kan. Yo, bia Etek sampaian ka anak Etek beko. Yo, kalau mode tu yo makasih yo, Mawar, yo. Iyo, Tek. Ayo, Mawar. Ayolah, Tek. Yo. Pulang lah, Tek. Yo, makasih yo, Mawar, yo. Yo, betul. Mawar baliak lah, Tek. Yo, elok-elok yo, Mawar. Nyuy, Nyuy. Baa manuruik Nyuy, nan kecek Etek tu tadi? Tu secara Mawar lah, dak? Oh, iyo, dak. Beko lah kito carito di kadai lah. Cari Buyuang tadi ka sawah namonyo lo ko. Oh, tu nyo ha. Yo. Mak. Kamari lu. Tadi, amak kan manamuan Mawar tu dek Buyuang. Iyo, Mak. Nan jadi kecek inyo tu, inyo cuma libur di siko, nak. Jadi baa raso dek Buyuang tu? Itu apo, Mak? Yo, bakawan lah Buyuang tu, nak. Jadi kalau model tu, cek Mawar ni, baa lah, Mak, dak dapek raso dah, Mak. Kok yo model tu nyo, Mak, bialah Buyuang cari anak gadih lain, Mak. Yo, lai model tu, tu samangek Buyuang kan samangek lo amak jadi. Yo, Mak. Sanang lo amak mandanga. Yo, kalau model tu, baliak lah awak lu, Mak, makan gai awak di rumah lu. Jadi, Mak. Amak lah masak tadi. Malah baliak lah, Mak. Mak, baliak. Kan. Mangano tu lah, Mak, ni lah. Entah, emang yang konyang, Mak, pancak. Masih akan bakwan ni, cokiak masiak ngo. Cewek tek leh. Bau dong, anjang. Ah, kompek cewek tu mah. Ah, ayo. Bilo baliak ni? Ni, ngomong ni ko lai. Oi. Oi. Ni. Ni, batingga ni awak ni. Uni ko sombong uni ko lai. Eh, baliak uni esok deh. Eh, salah. Eh, le, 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 oi. Gampang, Biang. Atau rin, Biang. Iko bahayo ilmu Mas Poniman ko. Ngapain tu lah? Dia lah sepeda tu.